naman ko ipakaon. Dako na ba? Oh, dara oh. Dala dito mo anak. Malaki na yung baby ko. Malaki na ng baby ko. Behave ka lang dyan, baby, ha? Behave lang ikaw dyan, ha? Behave lang ikaw until 8 months. Kasi na mag-work pa si mommy. Behave lang ikaw dyan. Behave lang ikaw. Kasi mag-work pa si mommy. Mag-work pa si mommy. Behave lang ikaw dyan. Behave lang ikaw dyan sa loob. Behave lang ikaw dyan sa loob. Strong always.